Majuk Akure. Anyadiɛn ë Majuk Jire. Anyadiɛn ë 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 Majuk Akure. Anyadiɛn ë Majuk Jire. Thank you. Thank you. Na jɔŋ puɔ̈u, na jɔŋ liaau, ye wun en cï lɛ liaau thɛɛr ajɔŋ de jɔŋ ku lɔ. Mɔ kɔɔl ë ala lama. Mɔ kɔɔl ë ala lama. thïn tënë ëbën, kamaan kɔ, ku wek kamaan tueŋde, ku wek kamaan ënɔŋ wook, wek cak ke loor rin ke nyïïr cï rɔt riääk beek. So, ë raan jam tënë, an ee cɔl Adau, Adau Deŋ Dau. Ɛn nyan Tuic, nyan cï rɔt riääk beek, na lɔ Tuic lɔ tei, kan nyan ë Nyuak, payam dït cï lɔ Nuɛɛr. Na lɔ payam lɔ tei, kan nyan Pakɔ̈u tik adï. So, wën jɔ bɛ thiaak wundït ke cɔl kɔn ŋö wundït. Ɛn cɔl Madut, Madut Col Madut, ɛn muɔny Tuic Mayardit. Wek aca ke muɔ̈th ëbɛ̈n, mäth athɛ̈i. Athöör wën ë, wek aca ke lor, ku wek ca ke muɔ̈th ë mäth Nhialic. Ku la Tuic Mayardit. Mayardit wayɛ! Mayardit wayɛ! Pathöör wën ë wayɛ! Aca dhuk piny ka bɛ̈n yɛn nhial apɛi, cïn jam aya yɛn nhial. Yɛn ɛn bï rin cä ba ke lueel. Ɛn cɔl Alɛk Deŋ, ɛn ë Tuic Mayardit, ku ɛn ë tiŋ Tuic Mayardit, ɛn ë tiŋ Amiɔl Gɛmdït. Acä bï ŋic ë lam Gɛmdït, lakin abï Nhialic abï jal nyuɔ̈th. Wek aca bï wɛl paan ëbɛ̈n. Makɛm Malam Bol Kimo, ke ɣa lui ke welcome, ku buk ke bɛn bɛ̈n ŋic. Kɔc kɔ̈k aa ŋiɛc keek. Ku ë mum thiɔ̈k ëbɛ̈n aca jal ŋic aa Pathöör. Wën ya, na ca ke yök jɔt kɔ̈u tɛ̈n, ka ba ya lueel ë kë cï Pathöör wën ya. Wään thɛɛr wok rɔt ke lɔ ka ka miɛt cï guɔ̈p. Lakin mum thiɔ̈k wok aca ke ŋic ëbɛ̈n ku wek ca ke lui welcome Tuic Mayardit. Ku bɛ̈n ke thɛɛr ya buɔ̈k, wo bɛ̈n lui welcome pan cɔl Bor. Ku wo ŋör wala gït ëbɛ̈n, acï jal nyuc ke cä tïŋ. Ka yen Pathöör wën ë, wek aca bï welcome, ku kɔc wën thɛɛr cï nyuc tëtën, aa Pathöör wën ë kek aa lui ke welcome, ku buk bɛ̈n bɛ̈n nyuc keek. Jam aya tïŋ, ka ba cɔl acie, acï bï la lueŋ apɛi bï ɣɛn cï riɔ̈ɔ̈c. Ku thank you. Anë cɔl Adhiëŋ Deŋ Awëër. Anë nyan ë Tuic. Paan ë cɔl Nyuak. Payam cï lɔ Nuɛɛr. Kë kääc an tënë. An ë wai apïïr. Ɣɛn abï jam amääth. So, cäŋ ɣɛn akɔn jam nɔm. Kë ba lueel, wek ba ke lim wek paan ë nyan wän määth. So, cäŋ yïn raan ku cï cɔɔl, aka piɛth, cäŋ ba kɔc ŋic, wok ka bï jɔ bɛ̈n yök. Ku wɔ röt piŋ. Lakin aya nhiaar, ba mony nyan wän määth, ba tïŋ wok, ku ba jäl a tueŋ. Shukran, wek tui. So, ku yok baai, ku Bor. So, we cak welcome, bak riik we la, wo nyïïr aa yɔn mathɔndït. So, ɛn amit piɔ̈u arëët, can ca bɛ̈n të cït tënë. An, a jël paan ë cɔl Nakuru, agut cï Kitale. So, wo ke bɔ̈ ke wo juëc. Ku na cï wo wei yök Nairobi, so, ke yen kënë, ayeku lueel, riik wo lääu. Ë welcome ënë kaar ba bɛ looi, acan bäk riik wo apiɛth. Yen, raan riik wo tënë, yen nyan wän määth, aye cɔl Ajak, ë Bul Ajak, Mabil, Mabil Awïr, Awïr Adeer. Wek kɔc kuɔ, can kuan ë raan, aye lueel acan bï piŋ. So, kuanda, ee kuandït nyic. So, ë nyan kuandït, ë Marïr ë tënë, piŋ acï wo la jäl ɣän bei, piŋ acä we bɛ̈n paan ë cɔl Nairobi, piŋ acï wo guiir të cït tënë. Yen wo mit piɔ̈ɔ̈th ë nyandan ë tui. So, wek kɔc ë Tui Mayardit, aya lueel ë jam ë tïŋ ku ye köölë. So, an ë dhiap alɛ̈k na. Ya, so, we ya ke mɔ̈ɔ̈th, ku aya lueel ë dhiap, aya lueel ë ŋot ke kɔɔr ku dual, because tɛ̈dɛ̈ na la bï alɛ̈k ya bï kɔc kɔ̈k abak la baai. So, kënë ë wɛ̈tdï. Ya, so, kë luɛɛl, jam an cï bï bɛ lɔ ye tueŋ an kɔc kɔ̈k aba kek päl. So, ë bäk riik we lääu, ku paan nyan ka cï wok cɔɔl, we cak keek leec. So, cän yen këpiɛth, ë bä kamandu, bä cɔɔl, yeŋa yen ë ŋic paandu. So, wo cï bɛ̈n, buku yöök manë. So, ku tɛ̈dɛ̈ na beku la bei, or beku la yöök ɣän kɔ̈k, ka lueel ku kënë ë paan Acɔl Bul Ajak. So, kënë acän wek leec të cä wek wok cɔɔl, ku ɣɛn acï piɔ̈u miɛt, an cï thök jam. Ka 10 states of South Sudan can be the 10 wives. But now the question is, how about the administrative areas? But now 13? No. Nhialic ë ŋic. Yen wek kuat cɔl Muɔnyjäŋ. Kuat tök. Nhialic cuk leec, ku abï rëër ke week, ku function abï la tueŋ bï riɛl. Shukran, Nhialic anhiaar week. Ayuɔ̈ɔ̈r, yuɔ̈ɔ̈r abï bei paan cuɛi Tuic. Në Tuic, ke yɛn nyan de payam cï lɔ luɛɛr. Ku yɛn tiŋ de payam cï lɔ luɛɛr. So an cï lɛɛr nɔm Flooded. An tɔ̈ Flooded. Në ye thaar, ke we kɔc bɛ̈n ɣän wääc, kɔc ke bɔ̈ Eldoret, kɔc bɛ̈n Nakuru, jɔ kɔc ë Nairobi, we cak muɔ̈m rin ke wun ku wä ku jɔ rin la jik. Palɛɛrda kɔŋ ŋö? Ee palɛɛrda bï wä piny. Na ye jɔt wän ë mec, ka ye ku jɔ ya piny. Na ye ka cie jɔ thiaak, ka ye jɔ ya jɔk. Acɔk Bun Ajak. Acɔk Bun Ajak. Ë nyan Ayuɔ̈ɔ̈r. Akuɛn kë ka yak lueel ë thoŋ apiu, ë lueel ke Tuic de Bor. Ye ŋa tiak dï ŋic kënë, lakin ala kɔc ala kɔc thii, bï kɔc ɣo kueen, ke yen ë nyan Ayuɔ̈ɔ̈r, röt diäär. Jurë cɔl röt diäär. Röt diäär ee jur dɛ̈t cï payam jɔl lɔ luɛɛr, yen ke thar röt diäär. Në ye thaar cï wo bɛ̈n tënë, ke malec, nyïïk Ayuɔ̈ɔ̈r kedhie aa kën bɛ̈n. Ŋa ya wek tïŋ ke kën luaŋ de wun luaŋ ë cï ke thiëu, ke nyïïk Ayuɔ̈ɔ̈r ke pɛ̈i, ke malec akën kɔn bɛ̈n. Ke yen wën arëët, ŋa ya wek tïŋ ke arëët awën, wën arëët akën nyïïk Ayuɔ̈ɔ̈r akën ke bɛ̈n kedhie. So malec, të kën ke cak bɛ̈n, ke ke kɔc bɛ̈n tuk ke thok, we cak leec, acän we cï piɔ̈ɔ̈th acak piŋ. Ayuɔ̈ɔ̈r, nyïïk Ayuɔ̈ɔ̈r, acï thii, acï ke cɔɔr, ee Tuic të thii. Tuic de Mayardit, yen ka cɔl Tuic de Bor luɛɛl wei. Ke yen aye cɔl Tuic, yen ke tɛ̈de cök ya cɔl Tuic, acï Tuic de Bor tɔ̈. So, ke nyan thiin cɔl Apiir, në guëër cï wɔ guëër ke yic thiëëk arëët nɔm wɔ, cɔl cï wɔ cɔɔl paan cɔl Tuic. Goku piŋ apiɛth ku bï wɔ cän en wɔ kuc Tuic ɣäär wɔ yeku piŋ ake Tuic. Lakin acïn nyan cï jɔ kɔl athïn ku buk jɔl athïn. Ayïn aa röör ke yen, lakin nyïïr akuc paan cɔl Tuic, Tuic Mayardit. Ee ke thiëëk arëët nɔm wɔ ye kööl acän bï Tuic bï mat kenë Tuic. Bï nyan cï cɔl Apiir bï mat. Apɛi wën kääc athiɛɛidu, acän kë ca looi ya, na wɔɔk, nyïïr aya ke tuɔɔc adï malɛn ëkë. Athiɛɛi arëët na wɔɔk. Mɛn ë cɔl Ajak, acï mony cä ya bɛ̈ɛ̈i, acï bɛ̈i. Mony cä ya bɛ̈ɛ̈i, acï mat nyïïr ka ya bɛ̈ɛ̈i. So, ya ku ya bɛ̈ɛ̈i, yo, wɛ̈t nyïïr ka ya bɛ̈ɛ̈i. Athiɛɛi arëët na wɔɔk. Acän raan bï wɛ̈ɛ̈t ë guöp, stress të ke tëët aa bɛ̈n yic arëët. Ku mony cï la bɛ̈i, le mär nyïïr ka ya bɛ̈ɛ̈i, alë bï raan ëbɛ̈n ya mashallah. So, ke yen ke yï thiëëk man wär math. Paan cïn thïn ë paan ke Ayuɔ̈ɔ̈r adiɔ̈ɔ̈k, athiëëk yïn nɔm raan ëbɛ̈n. Të cï ŋoot dhiëëth thïn, ke të ye cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Kɔŋɔ̈ɔ̈r wundït. Yen ka cï ŋoot dhiëëth thïn. Palɛɛr ë man duɔ̈t adï yöŋ adɛɛr ke wär paan ë Biöör, ama daabit. Awär paan ë Biöör. So, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, wek kamaan cï bɛ̈n. Cakë bɛ̈n ɣän wääc, ku na kɔc aa tïŋ ke gɛ̈r ke ŋic apiɛth, kɔc cï yïn bɛ̈n ke cï nyuc wën ke gɛ̈r ke tïŋ, malec, yan ke wɛɛc ë meth. Na gɛ̈r ke tïŋ ke malec, rɛ̈ɛ̈r ke apiɛth ke we lääu, acän wɛ̈t ke cɔɔl paan cä ɣɔŋ lec. Rɛ̈ɛ̈r ke kɔc ke cä ɣɔŋ lec apiɛth, aa nyïïr, mashallah, aa nyïïr rëër kɔc apiɛth. Wɛ̈t bɛ̈n paan cä tïŋ Mayardit, rɛ̈ɛ̈r ke apiɛth ke, acän aa nyïïr rɛ̈ɛ̈r kur, ke ka cɔɔl week. So, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ayï, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt rɔt, ye ke buk jɔ looi, acän ba taai, ba tëë, ke buk looi taai, ba buk tëë apiɛth, ku ka cï raan nhiaar, acän bï rëër ke cie thok wek ke ruääi ke mɛnh ke apïïr. So, nhiaar bï raan bï, bï thok wek minute de, bï lööm 1 minute, abï tëë kɔc kedhie, ku piɛth arëët, acän buk wɔ lɛɛc, bï a ye loi, ku na jɛn wɛ̈ɛ̈t ë wɔ cï thök jam, kɔc kɔ̈k abï a rou, ku yen jam acï thök, ke ka cuk bï nhiaar, acän kɔc cuk cɔɔl ë ruëëc yic kedhie. Nhiaar ku de raan thök ë thok, abï wëët raan lɛc ë lueel, ku bï thiɛɛi waan tënë, thiɛɛi dhil waan tënë raan ruääi cuk cɔɔl ëbën. So, wek cak lɛc në rin ke wun, ku jam rin ajik. wɛ̈t ëbɛ̈n aca ke muɔ̈ɔ̈th. Tuic Mayardit, Tuic East, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ɣɛn raan jam tënë ɣɛn cɔl Adau, Dan Ajäŋ, Jäŋ Biöör Aguer. Ɣɛn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ɣɛn Tuic. Ku ɣɛn acï thiaak payamdït cï nyuak payam. Ɣɛn tiŋ lɔu Nuɛɛr. Kë jiɛɛm wok thïn ëkööl aya tïŋ acïku piŋ wodhie, ku kë bï ë ruɔi. Nyan thiin ë cɔl Acɔk, ë cɔl Acɔk, Acɔk ë col, cɔl Ajäŋ, Ajäŋ ë Kuir Ajäŋ, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, paan ë Biöör. Kë bï wok ke we ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë ke cɔl Athiɛɛi. Kë kaar ba looi ëmën thiɔ̈k, diäär ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r jat ke röt. Ke we pan nɛ̈ɛ̈r Acɔk. Wël ë bäk bɛ̈n acän ke cɔl Athiɛɛi, ee kërë koon ë meth, ku ke kërë mel ë meth. Ke kïn ka. Ke bï wok ëtënë, ee ke ye cɔl Athiɛɛi, yïn Tuic Mayardit. Acuku piŋ ke wo ye kɔc ruääi Acɔk, but ka juëc acï kɔc bɛ looi. Ku kë cïn käŋ aa looi wakɔ̈u, aca nhiaar acän bï kɔ̈kkë, kɔ̈kkë en cï dït arëët bïk bɛ̈n acän bäk bɛ tïŋ wek Tuic Mayardit. Kɔc ke dhiëth ëmɛɛnë. Mɛi de raan ee man raan, ënë ke ya mɛi. Wok wo ye paan ë Biöör, ë baŋ ë nyïïr wo naŋ maktamda, maktamda ye cɔl Amadi, ke wo ye nyïïr paan ë Biöör. Ke bäny de nyïïr paan ë Biöör apiɛc thïn. Go lueel ka bä la looi, cän woi käŋ looi kedhie Kɔŋɔ̈ɔ̈r, na bï wën ke nyin Kɔŋɔ̈ɔ̈r ke wo bɔ̈, ku lueel ku këda. Ke ye maden, raan ë cɔl Aguet, Aguet Biöör Ajäŋ, ë de cï bɛ̈n wën. Kɔc juëc kuɔ akën bɛ̈n riääk atɔ̈. Yen yïn Acɔk, Acɔk nyan kai, ye mɛnh ë wac. Paandu ka, wok abɔ̈ buk yï bɛ̈n thɔn, acïn kööl ë raan raan bɛ̈n thɔn. Ee kööl ë. Kɔc ë ke cɔl Ayuään, aŋic keek, ku ka ŋic baai keek. Rin aka, ye cɔl rin ke ka ye raan ke muk. Yïn ë jiël paan ë cɔl Ayuään. Kek ake dhiëth thïn. Da cïn keek, ka cïn yï. Ke cɔk, da cïn raan ë cɔl Tuic, wala raan ë cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke yï liu. Mɛn bï Tuic Mayardit aluel ye nyan Tuic, yï cïn athiak. Yen ke kë bï raan ëbɛ̈n, ka ke bɔ̈ ke ye Tuic. Lakin awën ye raan bɛ̈n bɛ̈n ë kuande thok, ke ka ye ŋɛk, ka ye jam ë nyin de yic. We cuk ke leec wa Ayuään, cän cäk wok cɔɔl. Ku yïn cuk ke leec mɛn nyan kai. Nhialic du kenë yïn. Kë bï wok ëtën, yïn ŋic kuan pan ëdu. Aca ka mec, diäär cï bɛ̈n ëtën. Kɔc kɔ̈k ake dhiëth, man ë piŋ diäär ke dhiëth. But abï Athiɛɛi tëde yïn. Athiɛɛi ka bï ku. Acän buk nɛ̈ŋ raan bï cɔl paan cï Tuic Mayardit baai paandu. Wok ye kɔc ye ke cɔl Tuic. Wo nɛ̈ŋ yic kɔc tɔ̈u cï man tɔ̈u raan ë cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r kuarke. Cakë piŋ ënɔŋ Ajak Aduɔɔt ënɔŋ yï Biöör Aguer. Kɔc ke ku luel ke wɛ̈t aca ka mɛn thiin koor. Ka thiëëc alɔ jɔt. Luaŋ wo cï bï rëër thïn awac. Ke wo ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Anɔŋ kë bï piŋ ë miɛt tï. Awɔ bï ke nyɔk cɔ̈r wo ka bï a diɛt tha. Wo bï diɛt. Diäär ke Tuic Mayardit, we cak mɔ̈ɔ̈th. Nyïïr ke Tuic Mayardit, we cak mɔ̈ɔ̈th. Ca bä ke Tuic Mayardit. Acï kɔc acän bä bɛ̈n ë mɛɛn kuöc kɔ̈k, ku bä bɛ̈n ë mɛɛn bï kɔ̈k. Bä bɛ̈n luui ke thäk looi ke wakɔ̈u, ee wɛ̈ɛ̈r ë rin ke raan. But ëmɛɛnë, mɛɛn cäk yiëk wok, ë cɔk mɛɛn nyan ka, amë jam cä ka kï. Ë? Ke ye dï wun dɛ̈ŋ ye thɔn. Man cïn athiak, acï thiak nuɛɛr, da bɔ̈ mony dï ka wär luaŋ nɔm. Acie mɔc ke thiaak ke ka thiëëk. Ë nyan kuat ë ka yen ëbën. Yen acï lueel alë, ta piŋ wën adë yïn biäk, we cuk ke welcome, rɛ̈ɛ̈r ke ke we lääu, ku bï pïu kuɔ, ku soda. Ë man yen ke bei, ka le nyïïr piny wën ku luɛl wën nyïïr dɛ̈ ke soda. Wën acï kum thok wëu ke Tuic Mayardit. Ë? So wok, ke we cï dhaman bï nyaai, an cï piɔ̈u miɛt arëët. Cɔl Ajak Bura, ë nyan paan Biöör, paan Ajak Aguer. Ku da liu raan paan Ajak Aguer ke wo tɔ̈. Ŋke cɔk ɛn ë ke loi röör baai lɔŋda. Ku tɔ̈ nyan paan Ajak Aguer ka loi këdiɛ̈ ke ya dääu. Ruääi aka. Mɛnh nyan ka ruääi aka riëëu panen. Ku riëëu paandu. Nya ë bɛ̈n ati, nya ë tïï paande. Wään looi 10 state tëde, monydiɛ̈n ka ye governor, paan ë cɔl, cie lɔ bɛ̈n, ye ke cɔl Yei State. Ala Magaŋ yakë tïŋ ke cieŋ diöör lɔ wën ë ka tënë. Tem kë bï Bahr el Ghazal ŋic paanden. Acie mony looi ba, aye looi cï këdu. Looi cï nyindu nyan nɔm, nyan ka. Anɛŋ raan diäär, ka piɛth acan bï ke kuer. Kë bï wun na thiɛɛi, da cie ku tɔ̈u tënë, ke wo cï bï jäl abac. Wo cï bï jäl abac. Raan ë diäär abï naŋ wɛ̈ɛ̈t ë lueel, tiŋ diäär, thiëëc mɛnh ë nyandu. Yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Ya, we cuk kek lor we kɔc cï bɛ̈n, wo cï piɔ̈n miɛt, we panɛ̈ɛ̈n ë cɔk. Kë ye wo bɛ̈n buk kɔc cï kënë, akër aloi bï na wën gɔl ë jam. But athiɛɛi yen ayïn kuat cɔk, na ye kööl dɛ̈, ke bï lueel panɛ̈ɛ̈ndan ë kë cï kë lueel cï kë wën cä dääu lueel. Ku ye wun ë cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r röl dït wo piɔ̈n miɛt. Ku nyïïrkuɔ, aa lɔ në ɣän kɔ̈k, ku ka lɔ tïŋ agut cï mïth kë nyïïrken. So acɔk, man cï lɔ Tuic Mayardit, aya lueel acɔk abï ya lɔ jɔɔr nhial ë thɛɛr kɔ̈k, ku ka bï ya lɔ lueel meide, ë mɛɛn ë nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r röl dït. So yïn acɔk wo cï piɔ̈n miɛt. Ku nyïïr kɔ̈k ë Tuic adäŋ aya dhiëëu ka bï jɔ daai. Can ka juëc tëde na diäär, ku na nyïïn të yï tɔ̈u wën, ka de ka ca cɔl atök. Ai jɔt ë kut, ke mïth kë Tuic Mayardit. Aya nɔn man nyïïr, nyïïr ke ba jɔ lueel jak we nïm bɛ wɛ̈ɛ̈r Tuic Mayardit da, can ai paan, ka ca röt. So Nhialic kën wek athiɛɛi ke nïm ë cɔk, thank you. Malec rin kë akën ke lueel, an ë cɔl Kueer Malɔŋ Atem, an ë nyan payam cï lɔ Nuɛɛr. Ku ɛn cï thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r röl dït paan Biöör an kuɔn acɔk, Nhialic kën wek. An bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n ku ka bä guur rin ka jäl gɔl bei ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Amen. Rin ke wun ku wäär ku jɔl thïn ajïth. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wek kɔc cï guiir, Tuic Mayardit, ku jɔ ya Tuic County, ku jɔ ya Jiɛɛr kɔ̈k, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke wut Ayual. Rin kia, an ë cɔl Athiëëk Duɔ̈ɔ̈r, an ë nyan Jɔŋlei, Tuic East County, aba jäl Tuic kan Ayual, payam dït cï lɔ Luɛɛr. Të cï ya thiaak thïn, an ë thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r röl dït. So, ake ye ɣɛn ke kakë bën. Yen bän a cï kum. Anɛŋ den ë nyan ë cɔl Akɔc wän akɔɔr bä ya ker. Acie mony bä ya mony yen ë mony din ke jäŋ ɣöö apiɛth apɛi. Bï mony bɛ tïŋ. Bï mony bɛ tïŋ. So, thank you. Wek ca ke leec. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th adï wek kɔc cï guiir luɛɛk. Wek aa Tuic, ku paan ë Jɔŋlei, ku paan Tuic Mayardit, Barkadhan ëbën, ku kɔc cï guiir kedhie, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ya, raan mɔ̈n nɔm an, rin cï jam akɔɔr lueel. Ɛn ee jɔ abiɛr akɔc, kɔn nɔ̈i. Ɛn nyan Payamdït cï dɔ̈ɔ̈r lueel, ɛn nyan Ayuɛn Mathɔndït. Kɔc piŋ wundït kɔn ŋɔ̈ɔ̈r, ɛn piŋ apiɛth ë paan ë Biöör. Tɔ cɔk ëmɛn nyan Kɛ̈i. Yes. Ee yen, acïn kë bï bï lueel, kë bï wɔ athiɛɛi, ke miɛt piɔ̈u na cï wo cɔɔl, paan ë nyan Kɛ̈i, ye paan ë nyan nyan Kɛ̈i, kën aye wo bɛ̈n, buk wä paandu, na cï wo keek rëër. Mɛnhdiɛ̈, aye nyan paandu yen ye muk. Abuk wo jiɛt rɛ̈ɛ̈r mïn ɣɔn, mïn bä ɣɛn ku bï, ku rëërku tök. Bäk paandu ë kɔc piɛth, bä ke tiëŋ apiɛth, na le bɛ̈n tɛɛrku, ku piŋ këpiɛth paandu, ke yen ë ya piath kaar. So, acïn kë dït bä lueel, abï kɔc tënë, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wo ca la thiëëc bɛ̈n ba bɛ̈n tïŋ. Ba la piɛŋku, ɛn cï piɔ̈u miɛt apɛi. Ke yen kë de yan, ɛn cï jam thɛɛr ba ya piŋ thok jam. Wek ba ka ca cɔɔl, ke wek ba kööl, wek ca tïŋ, wek cï piɔ̈u miɛt apɛi, ku yɛn cï piɔ̈u miɛt also. Wek de kën bï wok. Ke lɔn ke bï wok tënë, ke këdiɛ̈n wun thɛɛr ca lɔ ke këda, ke wo lony. Ke wo cɔl ba kööl abɛ̈n tënë, ku buk lɔc looi zaman ke wo, ku cï school aa tɔ̈ nhial. Abuk jɔɔk diɛɛr Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wek aa ca muɔ̈th apɛi bï jäl Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ɛn awïc tiiŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r tënë wun thɛɛr tɔ̈u. Ku bï bɛ̈n, ku bï wo bɛ̈n dɔm thïn. Hello. Pathuyith, wun cɔl Tuic, wun cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke wek Bor, löŋ dhïc, wek aca mɔ̈ɔ̈th rin Nhialic Madhɔl. Kë cï wo tuɔ̈m nïïm tënë ke path apɛi, ke kën mïth, ku bɛ̈n cï wo bɛ̈n, ku bɛ̈n thieei, ye kë piɛth ku bï Nhialic tääu. Kënë Nhialic luöi kɔc, ë wɛ̈t ku bï piny ku ba döŋ piny nɔm. Ënë kënë ë kɔc ke yiic mat kaarou ku thiaak ke röt, ku nyuc kɔc ë wën ke mïthken. Ke wek, wek aa ca leec, wek ca mɔ̈ɔ̈th rin Nhialic Madhɔl. Tuic Mayardit oyee! Tuic Mayardit oyee! Bahr el Ghazal oyee! Junub Sudan oyee! Na bï tiɔ̈u, tɛ̈ wok tënë wok Junub Sudan, wok Bahr el Ghazal. Wɛ̈t wok Junub Sudan, cï wok nïïm mat ëköl. Ba le nïïm, ku wun cɔl Bahr el Ghazal bï ke nïïm mat, ku bï kënë thiëŋ mïth bïk looi, këda le thiëŋ kë tɛ̈ wok thïn. Ke wek, wek ca leec, jam acï rɔt juak wën, ku piny ee piny de bï dhiëth ke pan abun la nhial. Yen abï londe, yen abï tem kɔ̈u. Ku wok abï thiɔ̈k, ku buk jam wɔdhie, can wok bï röt teer ëbën ëlä. Ku nhiaarku, ku buk pïïu, bï ya ke kaŋ kuɔ̈tde, ku buk jɔ löŋ jam, cï yen en kën wïc ku wën. Yen aye wok biɛt, ku tïŋ, ku cï bä lëu wën rɛ̈ɛ̈r, ku bï ya pïïu ke kaŋ kuɔ̈t caar. Ke yen ɛn abï piɔ̈u cïn kë cï wäär. Ayen abuk jal looi ke ɛn tïŋ kɔc cï wäär. Mama, ayï tïŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Kën, ee këdu ee kën tïŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yen cä lɔ bï Kɔŋɔ̈ɔ̈r bï tïŋ. Nyïïr paan Biöör. Nyïïr paan Biöör. De wɛ̈t ben, kënë nyïïr paan Biöör, yïn afɔr, yïn afɔr, wek afɔr, athöl, wek afɔr. Kënë nyïïr paan Biöör. Nyïïr paan Biöör, malec, thok acï rɛ̈t de kɔ̈k wun ke. Diäär wut Ayual. Kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n ya, aa nyïïr ke paan Awëër. Nyïïr ke paan Awëër. Ee kënë nyïïr paan Awëër. Yïk wut Ayual. Yïk wut Ayual. Nyuak Payam. Nyuak Payam. Payam. Ɛn ku Makɔl Wël, an, tiŋ ke Makɔl Wël Awël. Kënë kɔc ke cï bɛ̈n tɛ̈n, Twic Mayardit, Twic Bor, Bahr el Ghazal, ku Madiŋ Awil, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th rin Twic Mayardit. An acï piɔ̈u miɛt apɛi, ɣɛn acï nyin miɛt. Nyuc cï wok nyuc akɔ̈l, ka wok Junub Sudan. Ee kë path apɛi, ba yan Nhialic, yan ë cɔl wok, cɔl wok thok riɛlde, ku thok riɛlde. Ba rin cï deet rin raan ë kuc ɛn, acɔl Abuk, acɔl Abuk Aliu, an nyan Pawac, pan ë Twic, Twic Mayardit. Magɛm, ë wën nyan Kai, an Kai tɛ̈n, an Kai cï ya Malɛn, Magɛm, acɔl Magɛm Abuk, ë Yuɔc. Ka wek kɔc thuk wën nyan Kai, wek aca ke lor, wek aca ke nyuɔ̈th, ba ye paandun, rɛ̈ɛ̈r ke rial guɔ̈p, rɛ̈ɛ̈r ke ka wek cï wok gup päl piny, Twic Mayardit ëbɛ̈n acï wok luɔi welcome. Kë tueŋ en lë ban bï apology tɔŋ wek, en lë ba lueel, we are sorry, because kënë cɔl ruai wala nyaŋ, yen ë raan ëbɛ̈n ë ye man nɔm. Aluk ë thok awën cuk looi tɛ̈n, ë mafrud acan ku kɔn gɔl from the beginning, wën ë ŋɛny ke jam thok, acan ku bï lɛ̈k wek, kaman cï cen bɛ̈n, aye kɔn päl fursa, acan ku bï lɔ̈ŋ, and then ku ba kaman ke jɔ thiëc rin, ku ba jɔ la tueŋ të cït tënë cï looi barnamij. Barnamij kënë kërë ka la lɔ wën thɛɛr cam ku bï wek cam awut dɔŋ wek, lakin atɔ̈ ba lim wek pan ke piny ka ya wac, kë cï rɔt looi. So, mɛn thiin tɔ̈ kën kaman, acan bï cï kɔ̈k tëde kë cï rɔt kuöc jɔl, ka pan ke piny ka ya wac dɔŋ wok. Because pan këriëëc ëbën, ë la të cï tëde cï ye tääu thïn, ku jɔl aa kënë cɔl culture ke piny ëbën. Ade tënë wën ë yï ŋɛk ke luɔi kɔ̈k ken. So, na de kë cuk wuɔ̈c thïn, ënë ba lim wek në pan ke piny ka ya wac, we are sorry for that. Wën cï acï bï juëc apɛi, because piny acï ruu, yen anë wïc ba jäl. Alɛɛc ɛn ca thok wek, wɛn acï piɔ̈u miɛt. Ba dhuk thïn tiŋ wën nyan ka ya tɔ̈, yïn ca leec. An cï piɔ̈u miɛt, thïn raan cɔl Kim Makɛl. Kë cïn jäl, bï la paan Biöör, wala bï la paan cɔl Ayual. Acan ku wok ayen nyan cï dï, we are so proud of you. Tënë wek Pathuɔ̈u wën nyan kai, pan ë cɔl Tuic Mayardit, Tuic Mayardit amiɔɔr. Tuic Mayardit cɔl Tuic Bol Col. Tuic Bol Col ënë raan ë cɔl Kim Makɛl thïn. Bol Col ënë wun dïïtë. Nyandun acï la in royal family, acï kë la tënë piɔlic. Ku ya yök also, raan ë cɔl Kim Makɛl cï la pan thiëëk, pan Biöör, ayok go piŋ Bor, ku ayok go piŋ diɛt yic. I remember the zaman jani piŋ dïn raan ë cɔl Deŋ Pɛi wala Deŋ Mabiöör. Acï lueel la gal, lum acï kieth ka cï la aŋuɔ̈t Aŋakuei ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Which means that Aŋakuei ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r aa kek adït pan Bor. So, Tuic Mayardit, lë ba lueel gal abï pan tök dhiɛl dɔm nɔm Aŋakuei ama Kɔŋɔ̈ɔ̈r. If të cïn kur apɛi, but Tuic ë tit apɛi dït. So, wek aca ke leec, Nhialic ke wek, ku sabab bɛ̈n ye kac kek yɛn, can wek aca ke gɔ̈u. Tënë panɛn kuan kek cï bɛ̈n ëbën, wek aca ke tïŋ wɛ̈tke, ɛn cï piɔ̈u miɛt, ku ca wek bɛ̈n rëër ke wook, na ba ket baden ke kë path arëët, na cï zaman cï wok da, ka bɛ̈n ca wek bɛ̈n, nyuɔ̈th that, nhiër atɔ̈u, wek aca juaar can ba bɛ̈n, ku ba wek bɛ̈n, ku wo bɛ̈n gät nyïn. So, ee kë path apɛi dït, Nhialic kek wek, wek aca ke leec, shukran. Good night. Wek bï ba roro. Jɔl kuan. Jɔl kuan ke cï bɛ̈n. Nyandun acä kɔ̈k ke kuöc cath. Akën ye cath. Ee kë ba kɔn lueel arin. Sorry, yan an cï röt jëdë, I think, ku raan tik dai ba tök mɔn jam, ee lueel ka ye ŋic monyde. So, an an tik, yan cï thiak tuc. Sorry, can cï mony pan yï nyan wec man atök. An akën title jam kan wec. That is my title. Ee rin cä ba ja kan lueel an, aja ka yök. Anyan paan ajuëc, dhil der kɔc gɔ̈i, ë wuɔ̈t ëbën, ku ë wun thiëëk apɛi, dhil thiëëk, ke dhil thiɔlic. Raan cä thiaak, ë raan cɔl Makuëi Wïï Malual, raan ka yiëk, ë Tuic Mayardit. Rin kiën Karthian an, akut God first. Cän ba Nhialic kan tääu ënɔm tueŋ, ya lök la ë tueŋ. Ɛn tiiŋ wun cɔl Magoŋ Ayuel Kuɔl, wun cɔl Magoŋ Ayuel Kuɔl ë wun thiëëk apɛi. Ee thiëëk tiiŋ la cök, tiiŋ la kulu. Ee Nairobi ë ca bɛ ŋɔɔr, thiëëk ë ca bɛ bɛ̈ɛ̈i thok piny. Ee wek aca leec, wek paan yïn ë. Kënë yïn ë, ɛn mɛnh nyan paan Bol. Paan cïn bɛ̈n thïn. Bol ë Col, ënë Mayuum cɔl Tuic. Acɔk, acï bɛ̈n paan ë bɛ̈ny. Paan wun cɔl Tuic Mayardit, mɛny Bol ë Col. Tuic ë nɔm de tem, ke Bol ë Col ë Mayardit. Ee yen, nyandun abä jam ni lɛ̈k, të wun cï wek alɛ̈k thiɔ̈k. Ku cï moc yök raan cɔl Makɛm Bol, kë muk, Makɛm Malaŋ Bol, kë wën ë thiɛɛk. Acä guɔ nhiaar ë guöp ke we kë ciɛɛŋde ke kɛ̈k ke yök, ku bäk yök. Tuic Mayardit. Jiëëŋ aa mïth ë baai. Ee pan Jiëëŋ apɛi. Yakë piŋ ëmën nyïïr Tuic cï thiɛɛk ke ka la bɛ̈ny dhiëëth. Ku na cï wël Tuic cï ke thiëëk, ka bï bɛ̈ny bɛ dhiëëth. Ku në nyan wun bɛ̈ny. Ke yɛn acï piɔ̈u miɛt, rin cï wok ëman nɔm ke ye ruääi. Ku ruääi en ee kɔc ruääi, wok cï ruääi. Wun cɔl Bor, nyïïr Tuic Mayardit atɔ̈ Bor, ajuëc apɛi. Pan cɔl Bor. Ku na lɔ jakë la tek thok, ke jal looi wut, mën wok looi wut. Ke yen wek aca leec, ku Nhialic abï rëër kekë wek, ku Nhialic abï rëër kekë Kima, kekë yïn mɛnh cɔl Acɔk. Abï paanden abï lök cieŋ, riɛl Nhialic Mathɔn. Yen ee kë ca thɔ̈n week, Nhialic abï rëër kekë week, abï we dɔɔr paan Mathɔn kek. Wek thɛɛr cï bɛ̈n, wek kawaida, wek kawaida, wek Tuic Mayardit wek thɛɛr cï bɛ̈n, ka buk bɛ̈n wek yök. Kënë kën miɛt piɔ̈u, na ye kën miɛt piɔ̈u, ke path bï raan kën bï ya jäl kën piɔ̈u. Na cɔk dɛk kën wën thɛɛr cï rɔt bä bɛ̈n, ke kërac, yakë päl piny, ku kɔŋ acï wai wek thɛɛr cï bɛ̈n yɔ̈k. Ke yen, Cakë ya wuɔc. Ku I hope bï këpiɛth lök aa bɛ̈n cï, cï mën cï yen cɔl cï. Ya, cï kë bɛ lueel. Ayen wek bä ke lɛ̈k rindiɛ̈, ɛn ë cɔl Ayak Aguet, ɛn nyan Tuic, ku ɛn nyan Tuic. Acïn kë cï wek thɛɛr bɛ̈n lueel apɛi, ya ka rɔt apɛi. Ku ka lok mïth aa thukul yic, nyam yïn Tuic rot. Ee yen, ka wek aa ca leec apɛi bɛ̈n wek Tuic. Cak bɛ̈n cool ku thoŋ Tuic ë cuk bɛ̈n wun. Okay, malesh, ade kënë wun en kï woi të kënë wok atɔ̈u thok ala ka dhal wok. So, acɔl yen de kënë wun cuk looi thïn ke ya woi ke pal ke piny tënë wok ku thuɔ̈da. So next time, wo bï bɛ̈n tɔ̈u, ku këpiɛth inshallah bï bɛ̈n la ka loiku. So, acïn kë dït ba bɛ̈n lueel, but abä ke tëë duɔ̈n yɛn kï. And let the very first time ba jɔc. So, yan ɛn cɔl Anyaŋ, Anyaŋ yïn ë Pajum, Tuic Mayardit. Na de diamond akë piŋ ke yan kï kën. Yan cï bɛ̈n thiaak ë wun diamond. So, ayuk da jɔ looi diamond bën. Yeah. Yen wek aca lec apɛidït, ku yɛn cï piɔ̈u miɛt wek cän wek bɛ̈n tïŋ. Cï wek wek? Akuc bɛ bɛ̈n ku bɛ bɛ jam. Cïn ku bɛ bɛ̈n tïŋ acï riɛl. Ee col ë mɛth ë bɛ̈n. Cak col bä tuɔ̈t ë. Ama tëde wɛ̈t cɔl abï ŋɔ̈th wɛ̈t ë Tuic, yen ë Tuic. Kënë baba dït ë yen. Wɛ̈t bä dhuk alɛɛc apɛi. Yak yen, yak yen tɔ̈ duɔ̈t piɛth, yen cak yak yen wɛ̈t cak wɛ̈t bɛ Tuic. Na ku wɛ̈t bä kuc. Acïn këde rɔt bɛ̈n lɛ̈k wek, yen ke dhuk alɛɛc apɛi. Ku dhiëëth ɛn guɔ̈p röt kɛ̈ny. Go kë cï wën yen, acï wën jal bä yäk, go ke wek ca jal ŋic ëbën ya. Aye wɛ̈t bä. De kënë wut cï rɔt looi, ba päl ke piny. Panan ë Tuic wɛ̈ɛ̈r juëc acï ke pet apɛi, dït cï la wëi looi ke wak nhiɛɛr tɔ̈. Na cä kërac looi ke wak nhiɛɛr tɔ̈. Ka yen jɔk pɔ̈l cak thɛi awën. Shukran. ke thök ëbën. Ku ja ba dhar, ba dhar ja bɛ bɛ, ja bɛ bɛ tïŋ Mayardit. Aca mɔ̈ɔ̈k ëbën, agut cï ruɛɛi ke. Ku ja bɛ kë dït ë jam. Tïc, yes. Mɔ̈ɔ̈k ëbën, agut cï ruɛɛi ke ëbën. Ku ja bɛ bɛ kë jam. Ë jam Payam. Payam dït cï rɔt lueel. Ku ja bɛ Aŋɔdït. Aŋɔdït aca mɔ̈ɔ̈th, ku Aŋɔdït aca mɔ̈ɔ̈th. Yen alɔ ba në rin, ya cɔl nyan, nyan rac. An nyan ë Tuic, ku an thiaak ë Tuic, ku an thiaak Ayual, ku an tiŋ adït, an nyan Makɔu. Oo, yen acïn dït bï la thïn. Wo kɔc wäär rɛ̈ɛ̈r apiny, rɛ̈ɛ̈r ku cɔl apiny, wo kuc rin ka jɔ. So rin ka apiny, ka apiny, ke ka jɔ na buk ke ke thïn, aku dït cï man cï dït. So wo cï bï thɔn. Kë ba lëu tïŋ Mayardit. Nyan cɔl Jɔk, ee nyan ë kuany, ku cï ba lɛ̈k de. So ka ya ŋic, ku na ye piny thiɔ̈u, ka la ŋic man ke ye wek tik acä ke lɛɛr. Kuan de ka de diäk ë, ai tiëŋ diäk ë tiëŋ, aca ya tiëŋ ku rɔt waliu. Yuɔr paan ë jɔt wek thïn, ee paan ku wek diäk ë tiëŋ ke yöth thïn. Oo, kë ba lɛ̈k wek, ye ke tik adï kë cäk lɛɛr. Yɛn ë nyan Makɔu. Oo, alɛɛc lɔ wek, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, acän ku ye akɔ̈u wɔ, ku man cï piny akɔ̈u wɔ jam aye tëë. Raan kɔɔr bï yök ala, raan kɔɔr bï dɔc thök, aye thök ëbën. So Nhialic kenë wek, wek cak muɔ̈th ëbën, Barkadhal tï Mayardit, wek cak muɔ̈th ëbën, ke wun wɔ bï jam Mayardit. Ee, yïn ca lec wai wat. Wël piɛth kun ca lec. So yen ë tän nya ka tënë. Ku nya, ee kënë ye cam raan ëbën. Ɛn ë nya, an cɔl Acol, Col Kuɔya, an nyan Nyuak Payam. Ku an tiŋ Nyuak Payam. Ku an Awulian. An thiaak Awulian ya. An nyan Awulian, an Patem, ku an thiaak Payam. So, kakë, aca wun acï thiaak athïn. Tënë an, an piɔ̈u miɛt ëmɛn, na cï na du döŋ ye saa cï kënë, ku wai piɔ̈u miɛt. Akën kɔn tïŋ acïn nyan cie kɔn looi, ku aca looi mɛn cï wo cɔ̈k mɛn cï ku bɛ̈n. Le jɔt pan aɣeer, rɔt ba la bɛ̈n, ku mony nu, ku bɛ̈n jam thok, cie kë piɛth arëët. So an, mit piɔ̈u arëët cän ca kɔ̈ɔ̈c aköölë, ë tënë, kë ye këdan ë Nyuak Payam, amiɛt apiɔ̈u arëët. Ku ka tɔ̈ wään paan ë cɔl Kakuma ya röt ŋic ëtɛ̈ɛ̈n. Yïn acɔk bï cä kuan tïŋ Kakuma, ku yïn ŋic Kakuma. So, monydu ë panan, ku yïn panan. Ee kë piɛth arëët Nhialic kënë wek ë paan ka ke guur thok. Acïn raan jam, na wek ka ɣaar thïn. So, kë ke bï ya lueel, kɔc cïn paan tɔ̈ piɛth. Acïn raan cïn nyandan ë Nyuak Payam paan ë kuöc cien. Acï bɔ̈. Wek bɛ̈i kua yɔk ë cien. Bɛ̈i kua yɔk ë cien, ku abäk piŋ wek paan ka dhal. Wek bɛ̈i kua yɔk ë cien. Acïn raan ë paan ë puɔ̈k, kënë yen abäk lɛɛr ya. Ku duɔ̈k rɔt duɔ̈k ke bï, ca rɔt ca puɔ̈k, duɔ̈k aa ye ke bï baai bɛ̈n. Ëmɛn duɔ̈k rɔt na thiaan nyan. Nyan cï rɔt cie nyan ë rɔt thiaan. Të cï rɔt thiaan ëmɛn ë tiŋdu, ke nyan rɔt cï thiaan abï nyan. Kënë yen akɔɔr bäk ŋiɛc apiɛth, akɔɔr ba nyan ba thiaak, go nyan bɛ thiaak apiɛth nyin. Në ke cï bä ŋö bä thiaak yen ke wun kuɔm tɔ̈. Wai wai tïta. So, aye cɔl Adhiu, yïn cɔl Awër. Yen akɔɔr bï dït tääu ë Mayɔm Ariri. Hash, ŋu bï hash wun guɔ diɛn? Guɔ hash wun guɔ diɛn. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Nhialic paan nhial acuk bɛ leec. Ka cuk dööc aduk yen, ku wɔ cï cool yen. Paan nhial wën tɔ̈ acak bɛ muɔ̈ɔ̈th. Nhialic paan nhial kënë kën. Rin kï ka bä kɔn lueel ɛn, an cɔl Adhiëu, Adhiëu cɔl Awëër. An Ayuɔɔr. An nyan Mapayam. An nyan Röt wet kën. Ku an jɔ thiaak dac wek. An cï thiaak nɔm ku lɔ̈ɔ̈n. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Ee nyuak ëbën, an nyuak ëbën. Nhialic paan nhial ke wek, palëda, Kɔŋɔ̈ɔ̈r aca muɔ̈ɔ̈th, can wën aa cɔk wek mïth ke cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Nhialic paan nhial ke wok, Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëna cït ka bɛ̈ɛ̈r cït ka, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Akë piɔ̈u miɛt kek ke palëda cï piɔ̈u la yum. Ku ja tïŋ ka yäric, ku tïŋ yic. Aya piŋ ya luel ke tïŋ ë Bor. Bor ë cɔl Bor County, ku Twic East, ku Duk County, yen ë tëë cöl ka ye ke cɔl ya. Malec, can ca wala päär, yen ë tëë cöl ke ye ka ba nyuɔ̈th wek. Can wek cï duɔ̈k määr wën. Raan cɔl Makɛn Kuɔl, aca bɛ muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Aye tïŋ luel në panda, aluel rap acï ke lec yök, rap ayï ke kɔn tɔ lök. Makɛn abuk jɔ Wä ku Jɔŋdït. Yïn buk jɔ tïŋ ya ke cieŋ, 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 ca nyuɔ̈th paan awur ade. Nyan cɔl Acɔk, aye cɔl Acɔk Atem, Acɔk Atem Awui. Ee nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r kor nyin. Aye tïŋ rin ka cɔk tïŋ. Ku pa lëër den ee paan Biöör. So, wɔ yï nhiam yen, ee Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbën, yen acuk ŋoot ëbën. Agut cï ka juëc rëër tënë anyuc ke nyïï Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ku Nhialic kenë week, cak bɛ̈n ë kööl ë rɔn acɔk yic. Ku ja wun ayuɔ̈ɔ̈r kenë wek ke. Acak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Guɛt kën ëbën, adɛ̈ŋ mïcïla cï rɔt looi ëna tïŋ nyïïk ë guɛt kën akën bɛ̈n. Yen ee wek acï wun ke liu. Adɛ̈ŋ uncle acï nyin jäl wään ë Nairobi tënë acï kɔc tëën. Ku Nhialic cuk ja bɛ̈n tënë ruɔn acɔk yic, can ba bɛ̈n tïŋ. Ɛn, an wac ë reu, an wɛc ë bul, ja bɛ̈n bɛ ya wɛc ɛn cɔk. Aya, wek bï kan kuaar, Nhialic paan nhial kën wek, an cï bï jam arëët, taar ë lɔ. Ai diäär, wël ë yɛn nyïïr, ke bä ke cɔɔl miɔɔc, ku miëër piɛth. Wɔ bï lɔ bɛ̈n miɔ̈c ke ya thiɛɛi, ku Nhialic paan nhial kën wek. Ku yïn wun aye ku kɔɔr buk yï piɛth röt thaŋ thiin atɔ̈, buk thöl buk tïŋ ye jam apiɛth wala ye jam arɛ̈k. Gäm yï kën ku gɔm tïŋ, ku Nhialic kën yïn. Ë culture da yic, wede culture du, wede culture da. Në culture da yic, ku ye gun cï wɔ bɛ̈n ye gun, tënë cɔk agën ɣɔn jal baai. Ë thïn de yï ka cï thiaak ɣɔn thɛɛr, ë thɛɛr. Jɔ thiëëk de yï de paan cɔl Tuic Mayardit. Jɔ luel anyïïr abuk ke jɔ cɔɔl ye gun, anyïïr ke car ke, cï tɛ̈nde. Yes, wën jal we nyïïr, en ka cï bɛ̈n ke nyïïr. Ke nyïïr, ke ka cï bɛ̈n ye gun, bïk nyan bï de, bïk bɛ̈n wai paande. Në ye gun, na ye thaal ë thiëëk bɛ̈n nhial, ke diäär abï jɔ cop. Diäär abï jɔ bɛ̈n, ku röör abï jɔ bɛ̈n, ai bɛ̈n ë kööl thok together. Lakin nyïïr ë kööl, ë kööl den. So, en ka cï kɔɔr man culture tek thok, na ye culture da, ke nyïïr ka ka nɔm kööl. So, diäär ku cï ke bɛ̈n cɔɔl, ke malec. Ee culture kɔc, en ka bï tääu wɔ nïm. The first kɔc wɔ yen wërë wën kɔc wërë kɔc lou, ku jakë luui wërë cä gam. Ke ye malec wërë ka kïn dɔ̈k cök lɔ wëë wën. Yen ka cï rɔt looi ya. Now, nyïïr ke röt diɔ̈ɔ̈r man arɛ̈ɛ̈r, nyïïr ke röt diɔ̈ɔ̈r. Kën nyande, atɔ̈ ke nyïïr ke röt diɔ̈ɔ̈r. Ku diäär ke läär, ku diäär ke wɛ̈t aŋicken, acï cop. Ë kë ye cɔl alok thok yic, alok thok. Ë thok da yic aja ku ye cɔl adï paandun, ku yen ke tɛ̈n ë kënë, yen ke tëdɛn cɔl en. So na ye paanda ka ye cɔl aya. Malec acïn të bɛ duööc yen kë ka bɛ duööc wek. Paan ë tïc acï wär ë jɔt koŋ koŋ ku ben awau. No, acï rɔt luɔi wook. Ee buk lueel thar ben wun ënë, kɛn bï raan piŋ. Ee bï lueel na de mɛnh thiin ben lɔ miɔ̈c cän nyïïr atɔ̈. Ke mɛnh thiin nɔm bɛ lueel miɔ̈c ɛn am lɔ ye kual yic, kual cä jɔ tïŋ wälë. Mɛnh thiin ade ka ŋic culture piɛth, acän ye rɔ looi dï. So, ka pïïr, akuma de wudhii, kë cï wudhii ke tɔ̈, ke ke thii yïn, ka akuma. Ka cie man jiɛɛm wo thok, yen ade wudhii man jiɛɛm wo thok, wudhii ka ruɔ̈n tök ka akuma. Man jiɛɛm wo thok, ai döŋ wei, ku cie kën buk bɛ kuany cök. Ke ka cie ka nyuɔ̈th wek, acie bï bɛ dhuk piny wërë. Ë raan kääc tënë ke cɔl Ayen Bul Mabil, ana yuäär, röt diɔ̈ɔ̈r, ani nyan ë Tuic, ani nyan ë Nyuak. Ɣɛn ca bɛ̈n lɔ ye cök. Ku ke ka nyuuth ye ca cɔk, ke ka ye ku cït ke, ke ka ye kɔc ke pol yen, ke ka ye ku looi ku luel ku tök. So, alë bï raan bɛ̈n ayï kuɔ̈c nu, lakin ee yen ke dak. Na nɔŋ kë cï rɔt wuɔ̈c, ke cän, cuku tuk ë looi wun thɛɛr. Kɔc juëc acï döŋ wei, ku ka tɔ̈ wën adï. Wa cä tïŋ tënë, ku jɔ yam në, cï man wën cïn a, apath bï ke lueel. Ku ka kuc, ku jɔ ya nyïïr akën kën ka cɔk, ke ye nyïïr ke rut diɛ̈, ku yï ke kueny ke, yɛn at the same time. So, kë tïŋ, acï lueel wën, acan bï bɛ la thïn. Kë tɔ̈ wɔ thïn tënë aa wën ee, na nɛŋ kɔc bï bɛ̈n bï ke dɔm, ka bï bɛ̈n. Ku rɛ̈n tueŋ tënë kë rut dït. Wërɛn kënë, ee kënë diäär. Diäär ke Tuic Mayardit. Raan ë bï bɛ̈n tënë, ee naar. Bɛ̈n tënë ee wac. Wo ye ŋaar cï man cï wo ye lueel, wo nɛn dït kuɔn kɔ̈k buk ke gam. Tiŋ ë naar, Anyaŋ Madhol, which is around. Ke mamada Ajak Ayuel. Sorry, sorry. Ee, wek cuk ke muɔ̈th, wek kɔc ëbɛ̈n. Wek cuk ke muɔ̈th. Ya, wek cï time cï buk ke jɔt ëtɛ̈n, piny acï lɔ ke lɔ. Wo yï mïth ke Nyuak in general, but wo kɔc kääc ëtëkënë. Nyuak akääc thör ke diäk, Nyuak anɔŋ ë ja cueek, ku anɔŋ ë ja yuaar, ku anɔŋ ë ja Awulian. Ke wo kääc ëtëkënë ke wo yï mïth ke Awulian. Wo yï Pawuɔi Princess, të nyin ë piny yak piny. So, gïth kuɔn buk ke gam ënë, aa ye kɔc nïïm wook ë Tuic, cï man ye wo Nyuak kënë, kënë wun cï Awulian tɔ̈ piny Bol Col yadë. So, kɔc ye ke cɔl Amiɛl, aca ke kuɔ̈c cɔl, I'm sorry. Ani raan döŋ ke tɔ̈, ka kɔɔr ku buk bɛ̈n dɔm cin. Ya. Gift dan rou, alɔ tënë mony nyan käida, kɔɔr buk bɛ̈n tueŋ tënë. Mony tik adil. Nyan kɔɔr kɔ̈u, nyan. So, Princess, acï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin de wun ku wäär ku jɔm cï lɔ. Ee, na thiɛɛi Nhialic pïïr. Ee, wek cuk bɛ leec, wo cï bɛ̈n thok. Ka kääc tënë, anyï Pakɔɔu, anyï rɛc kën apïïr. So, kë kɔɔr buk gam tënë, ee gïk thiindan cuk bɛ̈i, akɔɔr buk yen wazir, wazir mony nyanda. Wazir. Raan gɛm gïï adëŋ wazir apïïr. Ee gïï bɛ̈n, ee gïï mony nya. Mony tik adï. Bï rin jam ë papic. Ee gïï babu. Abundan tɔ̈ miɛt ënɔ. Ago wëde miɛt. Ee, gïï ba kën tënë. Ee gïï bï nyan Pakɔɔu. Ajuɛɛrda cï thök. So, ɣɛn cï piɔ̈u miɛt arëët. Na nɔŋ raan cä tɛ̈ɛ̈n piɔ̈u nhial, ke pɛ̈lë. Because ë cuɔl ë piny, ku akɔɔr ku bï raan ëbën bï jam. So, wek cuk leec, ku Nhialic abï wɔ tɛɛr raan kuɔ yic apiɛth. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee, mony nyanda, mony nyan Pakɔɔu, mony nyan tik adï, yen akɔɔr buk piŋ röl, ma kɛm Bol abï dhil bɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Okay. Lec Yecu Kërtho. Wek aca muɔ̈ɔ̈th riɛl ke Nhialic, wek Pathuyith cï bɛ̈n, ku jɔl a wuɔt Junub Sudan ëbɛ̈n, pɛn cɔl Jonglei, jɔl a Bahr el Ghazal, wek aca muɔ̈ɔ̈th rin nyan Pakɔɔu. Yɛn, ë tënë miɛt piɔ̈u, ë tënë. Ɣɛn cï jam apɛidït, arin kë bä lueel cän bä ŋic. Ku köölë ku bä bɛ̈n bɛ jam ëtï, because time na acï la ke jël. Ku mïth kɔ̈k ala pan abunya. Ku jɔl a, Pathuyith ala jal tënë apɛidït, ka ke wala jal Nakuru, ka ke wala jal ke kɔ̈k ke kek tën pan Kenya. Lakin Nhialic ë dhuk bɛ̈i kun ë pal ku bɛ̈n. Yɛn ɣɛn cɔl Makɛm Malaŋ Bol, raan pan Bol, Tuny Bol, Anyuɔl Bol, ë jɔŋ ë cuk cuɛt ë thek ku baai panda. So, nyan wun acï la usra de pɛidït, wun cɔl Miɔl, aya pan Bol, tɛk. Ënë thïn thoŋ ke Ayual, thoŋ ke këdäŋ, ke Diɔ̈ɔ̈r, something like that. Because dhïn adït apɛidït. Ka wek diɔ̈k cï wek aca loor, wek aca leec, Nhialic bï we dhuk, bï riɛl le, ku wek rɔm ku kɔ̈k. Shukran lakum. lor ku piɔ̈n ë dhiëc cï kek. So alɛ̈thken abï ke la waar 5000. Wa dhil bï cɔk piny at the same time. Yɛn ë kööl kënë jiɛɛm ɛn, ë bäk piny kënë. Ku lɛc yïn nɔm apɛi, ku lɛc Makɛm ë mäth ye raan piɛth apɛi. Ku de kë lɔ woi nhial, I will be ashamed of myself. And for that reason, Ayuc ba lueel, wɛ̈t ca kaŋ lueel, ruan ë cɛn kaŋ jam thïn wäär. Ee yɛn, abï jam out of experience, acï jam bä, because of kë ya tïŋ në ma ke wä, wala cï wäär wala, wala man an cï moc ye. Baai, kënë ye cɔl piɛth, ee yï moc cie keer wën tïŋdu. Ku bï mïthkun, bä ke ja dhiëëth, bï we ja dööl. Ku bï panun bï ja thiɛɛk, bï ja le pan ŋiɛth ke pan ŋiɛth. Wään tïŋ wek röt ë wek wäär, ku thiɔ̈k wek abɛ̈n usra, ku bï kɔc usra lueel, ku bï mäthkun kɔ̈k bï lueel, ku yen të le wek luui, ka panun kënë cie bä. Bä ee ke cɔk piänun yic wek kɔc wek cï röt lɔc. Na cɔk dɛ kërɛɛc lɔ yök, ke rɛ̈ɛ̈r ke Makɛm ya, cɔk wun. Ku le yïn rɛɛc, ke Makɛm, ke na cäŋ yic, ke kën wɔ bä yök tënë yen, bï yïn cä woi looi. Ade kërɛɛc lɔ yök, ke lazim bä ya bä lat kën Makɛm, ku bä Makɛm bä kum kɔ̈k bä röl nïïm, ku bï aa raar. Ku bï cool bï tënë yom kën, ku bï aa reality life. Same to yïn Makɛm. Kënë lueel an, acï raan 100 miɛt miɛt. Perfect before God. Only God is going to be perfect. So human being ade error den ë looi. Ku raan lak error is good, ë lak bï tääu tueŋ, ka panun cie bä. But na tääu ke error is good, aa ke jam yic, bä ke nyuɔ̈th yic jam kä. Ka pandun bï a baai, ku bï dhiɛl. Ku raan de cï jal lɔ ŋɔ̈ɔ̈c yic, bï jal a jam, lɛ̈k la ruan kën, aca tïŋ wä. Ku na ye thiɔ̈k wën yic tɛ̈n, bï yic ba lɛ̈k week. Jal a gäl aɣeer, ka cï wo bɛ̈ɛ̈i, wa thon ya, wa cam, wa kuɛth, everything cuk looi, ke kë piɛth. Nhialic ë buk cɔl wek, ku na liu Nhialic wok thon, acïn kë le kuɔny wek. So lazim bï rɛ̈ɛ̈r wok piɛth. Ka juëc piɛth kɔ̈k abuk ke yiëc wek, the best wishes and all this, ku na liu ke wok puɔth, cuc cïn kë la rɔt looi. Ke yɛn, wek paruai kua, ke Maŋɔ̈ɔ̈r Lual Liɛɛi, talking on behalf of my own self, on behalf of anybody who went here, Pacol Benyaar, ayï ba lɛ̈k wek, ka cï wäär ja juɔc. Ku cɔl kek ke wäär, because culture cï thök, yeah, it's true, wa muɔny diɛ̈. Lakin dak ke luɔi ke kut, ku tëë ku luɔi ke kɔc tueec, en Tuic Mayardit, acï thök. Ka juëc cï wäär tɛ̈n, aca ke tïŋ. Ku na yok kɔc dak ke wo cï ruääi, cï man cï wo ruääi, ke cï man le yïn buk cɔl ë dït ëpɛ̈ɛ̈i. Lakin ë ciɛɛŋ cuk gɔl cök ë, abï wo raan ku ciɛɛŋdun abï ŋic, ku ciɛɛŋda abä ŋic kaman. Ke yen ka ke cï röt wööc, abï ke ja pände de cï ke röt wac. Wek acï röt guiir. Lakin wo, ye wo community, wën wo cï nyan dun nyaai, aye ba lɛ̈k wek, honestly speaking, wa ke röt guiir, wo cï piɛth cuk looi wek. And I know from Pol yic, Pol bï wo röt guiir abuk ŋic. Kënë cïn akër. This is just the beginning, and I believe ajuëc piɛth kɔ̈k abɔ̈. Ayen, ba wël cï ba ke cï wöc apɛi. Ka bɛ raan piɛth. Wo ke ya kɔc ke bɛ. Ayen, we wunda, we mïth ë kɛ̈i cï bɛ̈n ëbën. Raan piɛth, ee raan cï wek röt piŋ. Kɔc ke ka kɔc piɛth ku acï röt piŋ. Ku na cï röt piŋ, ke pan de cän ku piath, ade Atɔ̈ wecin, wo kɔc ruai kek, wo kɔc mäth kek. And with all these many remarks, ë cä ke lueel. Nyaai këpiɛth bï yïn, cïn kërac bï yïn, cuat wei. Wek aba ke tɔ̈, because acie wɛ̈t cï dhaman bas. Kïn, ënë de commitment ë luɔi, bäk piny, kë cɔl ɛn ya bɔ̈ wɛ̈t kɔc ka, ke kɔc cie bɛ̈n. Ka kɔc cie cieŋ, ku ka ke piny cï ke looi, ke cä ke tïŋ, ke cä ke nhiaar, na wën cï ke cɔɔl, wala ke lazim abɛ̈n. Wën en bï ɛn ë cak wä man, ë run thii wën cak cɔɔl tök kɛn, wala në den adu, cak ke, ka de kënë ye guöp ku man. Yen ë ba nyaai ke, raan en bɔ̈ ke, ë former chair, Bɛ̈ny Tony, my brother, Senator Paul Majur, raan en ba nyaai ke kaman. Awek, we are wishing you well. Nhialic bï rek wek, ya buk wä buk yic jal buk, adï cɔɔl de wën ya buk, Nhialic wën ca cɔɔl, buk buk jal buk, lakin kënë yic ya cie buk, ba Nhialic ca gam wek. Dɔ̈ɔ̈r Nhialic ke wek, and God bless you. Thank you so much. Thank you. Go bɛ̈ny, chairman, kën Warap Simon Arwai Arwai, you are welcome if you are around. But another one thing, we bɛ lɛ̈k, and then we continue as we are going. Cï kueer, wek baai, jɔl a kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n, wek aya ke muɔ̈ɔ̈th rin wämääth, jɔl a nyankäi Juma Makɛn. Raan käi ye lim de kën, ɛn cɔl Simon Arwai, ɛn man Junub Sudan, na jɔku bɛ̈n la deeply, yɛn, ɛn man pan cɔl Warap, ya Warap bɛ̈n atek, yɛn mɔc Tuic Mayardit. Na jɔ Tuic bɛ̈n atek, ka Bol Bol Luɔl ni pana. Panin Juma Makɛn, ni baai pana. Yɛn an käi wek yïn tën, ɛn bï jam, bɛ̈ny Warap, wek kaman ba wek acuk welcome pan cɔl Warap, especially Tuic Mayardit. Piny acï bak, wapath, rëër wok ke kën, cï path ë jɔɔk, ke path bï dhil thok ke path. Yen, wek kɔc cï puk ke wok bɛ jam, ee wämääth Kimo, jɔl a nyan Arial Deng, yïn cuk welcome pan cɔl Tuic Mayardit. History pan cɔl Junub Sudan, ku la kɛc deeply ke wek yök Tuic Mayardit, aa kɔc great story. Kënë abuk jal a lueel interpretate ke wok, but the story one, it goes like this. Ade kɔc kuan ke cam ka cɔl ka Jews kɔc dït, ake cï ke cɔl one of the motivational speaker, ë cï cɔl ku bï bɛ̈n jam ke kɔc, acan ku bï kɔc ke bï bol mɔ̈u. Ëdï. Yen wun thɛɛr, en cï motivational speaker cïn bɛ̈n, acï bɛ̈n kekë two glass. Glass cïn pïïu ya thïn, ku jɔl a glass cïn nyuɔ̈u cïn ë tau thïn. And then he came with a frog. So wun cïn bɛ̈n ke frog, acï frog acï tau glass pïïu. Ku jɔ kɔc thiëëc, jɔ lë wek kɔc cï nyuc piny tɛ̈n, ŋö cak tïŋ? Ku raan tök acï ŋɔ̈ɔ̈th nhial, ku lueel la frog aca tau glass pïïu. Go bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i ku tɛ̈ɛ̈u the other glass. Immediately wun cïn ë luny, cïn ë tau glass wun tɛ̈ɛ̈u ŋoot thïn. That frog acï guɔ bɛ̈n la piny direct. Ku yen thon thou en. Cï bɛ̈n dhuk thïn ku thiëëc kɔc, ku lueel la wek, eeŋö cak tïŋ? Go raan tök acï ŋɔ̈ɔ̈th nhial ku lueel wek, ënën yɛn la frog kan en cï thou. Lakin kënë luɔi minu, të ye wok ŋoot kek ke lëu buk thou buk ciët that frog. Ëtï. Go raan tök go cï bɛ̈n nyuɔɔth nhial ku lueel yɛn cän ë dɛɛt yic thïn. Min cï frog cï yen tɔ̈u pïïu käk yiic wën cïn guɔ thou. Na ye yɛn ka nhial buk pïïu käk buk kek aa dek, acan na dek kë tɔ̈u wo yiic ke bï guɔ na la thou min that frog. Pam, pam ke. What do I mean? Kë wïc ba lui pass tën week ke wo Junubin. A very simple. Wo rɛ̈ɛ̈r panɛt Kenya. Këriëëc wo Kenya ke kën, acie wät piɛth Kenya. Ku wa tɔ̈u Kenya purposely ke school ke piɔ̈ɔ̈th ku cök. Wën kë cï wek rëër tɛ̈n wek märkuɔ. Ke yen, kööl cï ke kööl cï wo nïïm atekën cï brother cïn wo bɛ̈n together ke nyankäi. Aya wïc ba lui put across këlä. Ë ba rɔt a thiëëc, të yïn lor yök ke yïn raan cï raan ye lueel la ka path ku ŋoot adek, acan adek rɛ̈ɛ̈r ë ɣo yäc, ke bï ŋoot aa nɔ̈k, mën cï yen aɣöl nɔ̈k, then yïn bï rɔt a thiëëc that sual. Na ye ŋic yɛn pïïu kuan normal ke ka kek ku këde, then ke sual cït kën abï rɔt a thiëëc. Këriëëc rɔt ke kën, ë wën acan buk piöc, buk dhuk pan cɔl Junub Sudan, ku buk ka path buk kek a looi. Ke yen, yïn Kimo, My last word tënë yïn ke ye brother. Yïn kan yïn cï tem. Cï wɔ yɛn wär alɔŋ. But ë këdɛn rɔt looi wän school yic, again, dɛn ë cɔl relax. Yïn kat. Ŋɛk aye yiën tim, ku kat bï ŋɛk bï bɛ̈n awɔ̈ŋ ŋɛk ya. Lakin raan akär en raan en gen ja bɛ̈n luɔ̈m wïn ë raan wën en cï guɔ en en the last person. Ke yen tim kïn cuk gäm yïn. Tim ë ŋic cä jɔl ya en Greater Bor. Ba cuk ŋic, ë kë bï nɛn acuat wei tëde, aye kë bï në muk, ku ba bɛ̈n adhom Tuic Mayardit, ku jɔl a yen, ku yen Bahr el Ghazal General. Kënë ë kë wïc ku bä lɛ̈k yïn, të cïn athïn acï tɔ̈ wën puɔlic. Kɔc ŋoot acak piŋ wën ëtɛ̈ɛ̈n, ee wëi wun thiekic apɛi. Yen, aye wok nhiaar ke yï brother da, yï cï wo cɔl aköl kë. Yen as I speak, an dek exam, ëbɛ third term an dek exam. Lakin yï ca pass on an rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n ke yïn, ku buk kënë cï wo wën yï mat tɛ̈n buk thöl together. Kööl cï cɔk mɛn. Yïn tïŋ wämääth yïn cuk luöi welcome Tuic Mayardit. Wël acï ke lueel wään thɛɛr, ade kën cï raan cï lueel. Tik acï kɛ̈k ke monyde, ku jël ë monyde lueel ë yen, abï raan apäc ke abï ke jal a wiëc riɛi, ku ke yath, yath ë rin, ë kööl kën wok acï röt ben thiaak. Wën cïn athïn ke guiir käk ke ya nyiɛɛi kek ayeth kek riɛi, go raan go jɔt döt. Awën cï jäl, a almost ke kɔn acï jäl dhɛɛr riɛi, go wïc bï kɛɛc nhial, go raan la ku dɔm. Luel alɔɔdï, go le an jël, go le cïn apäc cïn ke mɔ̈ɔ̈k, wal yuk yïn ɛn, a yuk ɛn acïn nɔm apäc ke yïn apäc cïn. Apäc kun ke cɔl ke jël raan ke buɔth, ke cɔl ke jël buɔth, acïn yïn ca bï puɔl. Ke yen, kë mɔ̈ɔ̈k, cï jal apäc ku mën thiin rëër ɛn tɛ̈n. Wël a wël muɔny Jiëëŋ aa bɛ̈n, ë bɛ̈n abɛ̈n ka cï ŋɛk lueel, wa go yiël. Jɔl a yï, I love you, aka wën tɔ̈. Ëtïŋ, example, ëtïŋ uncle yï, la thiaak pan Jiëëŋ bï bɛ̈ɛ̈i pan East Africa tɛ̈n. Yen, akuc këde rɛɛc, whether the boyfriend, whether en mony outside, acï ŋic. Ke yen acï lɛ̈k en lueel kɔɔr boyfriend, cän uncle atɔ̈ US. Ke yen thïn tɛ̈n, ke uncle jɔ yök ku jël lɛ̈k en ku lueel yen, në ɛn an wïc wëu bä ka bɛ yen boyfriend. Wa advisors ke, akën bɛ̈n lɛ̈k en, whether the boyfriend ke mony outside, akuc. Ëtïŋ. Yen kënɛn kë cït kënɛn bɛ̈ɛ̈i is because tomorrow, wa cï nyuc tɛ̈n në dhil wo mit puɔth. But kɔc ke kɔc tɔ̈ bï lueel, raan kënë cä old school. So yïn, bɛ rɔt gɔ̈ɔ̈r boyfriend. Ku ka ya tiɛɛr rɔt cieŋ ë ruëëny. Because cieŋ ë baai ruëëny, ë baai cï kɔn tiam. Kën ë confusion ë tɛ̈n ë bɛ̈n thïn. And you guys, we have stayed from yesterday until this morning because of you. Ku yeku wïc bï lu continue. Rin Tuic Mayardit ka yen ke tïŋ cï nyic piny tɛ̈n, na kɔc bï la, ë wok ya bɛ̈n tem wär alɔŋ tïŋ. Cän Tuic Bor, awïc ku buk wo dhuk Tuic lɔŋ Bahr el Ghazal, because a wok Tuic cï la döŋ Bahr el Ghazal acïn Tuic nɛt, ke yen awïc ku buk dhuk ben en Tuic, ku buk dhuk through wek, kënë en bɛ̈n wël cï thiöök cök. Ë kën cɔl respect, bï kɔc röt theek. Na yeku röt theek, wek ca bɛ̈ɛ̈r, buk märkuɔ buk ke theek, ku nyuth kek të cït të wën den bï wok röt mɔ̈k thïn, because kë tɔ̈u thïn ë looi. Yen kë wïc ku bä thɔ̈n wek. Bï raan bï kën bï yen ke nyan lɛn ku lui follow ku bï a cök, because yïn bï la thiëëc ya, yïn bï dhuk pan, pan ë cam ë la cï riääk, pan mɛc Kiir Mayar acïn riääk. So yïn bï thiëëc tɛ̈n, yen dɛc yïn tɛ̈n, you are needed bä dhuk South Sudan later on with what you have acquired. Wei education acïn dɛ̈t. So na ye raan ë dek juth kɔc dït, ke ye luööi moderate ku ŋic kën bï yïn Kenya, kën cɔl education yen abï yïn tɛ̈kën. So wek Junubin, wek aya ke lim, ku buk röt ŋic thiin adït, pan Kenya. Economy Kenya aca tïŋ nyin cï döör, cä dhil town ke yï muk smartphone nu, ke wïc ke bä la very careful because Bï raan ë tïŋ ke yïn ë raan wën ben problem ke ben ke looi solve. Ke yen instead bï rot cɔl ë yïn tawin, ë cïn la makatu yic ke yï ŋic gadget ku ba ke ŋic ka muk nïm adï, ku lɔ rot ke yï raan awën ariɔ̈ɔ̈c ë can pan cie paanun cie ŋeeny wuɔt karou, ba ŋeeny Junub bɛ̈n ba ŋeeny Kenya. So kënë ë my message tënë ke young people, ku wek kaman kuan cï bɛ̈n ë kun cï yök kum. Ɛn amën puɔ̈u, wek acuk welcome pan cɔl Tuic Mayardit. Wek diäär Tuic Mayardit, wek aca ke leec, you are elected. Thank you for the good work. Mama Jal dït, yïn cuk leec, yïn lɛc tɔ̈u ko, ke yok ke looi, ke yen Nhialic ke yïn, ku acɔl Nhialic. Wën Nhialic bï dɔɔc. Kën brother cï bɛ̈n wek apanɛn, Akosa, Jibens, Debru Silva, Dijibola, ku jɔl a the rest, wek ayok ke leec wɛ̈t ke rin ŋö ke puɔl luɔi ke ke cɔl ba wek baai ba unite through song, a good job. So thank you and God bless you for that. To conclude my words, keke kɔc ca cï tɛ̈n acuk ke dhuk alɛɛc, rin cï ke wo bɛn yen chance buk kënë dan looi ku buk looi tëkën. Aye wo ke wël leec ke kɔc kanitha. MC akï number dhïn, yïn cïn kap, yen, yïn cuk leec lon pɛth ca looi, ku raan bën cï guëër wek aca ke leec. Wek abï dhuk ɣän kun yiic rin Bahr el Ghazal, rin Tuic Mayardit, rin Kimo Makem, jɔl a rin cï wämääthdiɛ̈. Wek aca ke leec, Nhialic ke week, and have a good morning. Thank you. Very important. Shukran, yïn raan cɔl Bɛ̈ny Simon Bɛ̈ny Aruai, cuk leec apɛi. Yen ya bɛ̈ny ka, na ya wek. So, wek aca muɔ̈th rin Nhialic Madhɔl. Ma cɔl yïn kënë. Zol kabir wala zol sajman. Acie ni luel ana cie kaltan. Janene yen ana zol fanan. Wara bene panda. Ɛn cï diɛɛr ɛn arɛ̈ɛ̈r baai, ka cä la ke Madiŋ Awil, nɔm lääu adït ɛn arɛ̈ɛ̈r baai. Panɛ̈ŋ nɔm lääu, Pajek ku dɔ̈ɔ̈r, ca dhil lääu, duk adiɛɛr wɛ̈t kɔ̈u ba ya lääu. Yo, DJ. Timo Makem, yïn ca muɔ̈th, yïn ca looi ŋa ye. Acan tënë kën ka looi tënë. Meth ë kuan ɛn, bï kën ke ya tïŋ ka looi, ka looi tɛ̈n, ya thɛɛr ka ya ka cï rɔt. Ku alë ba jal abë, ku le ya thɛɛr, ku alë wo kën looi. Ala bɛ̈n ke jal, jal ya ba tïŋ ɛn, ku le ke kudu. Ku alë ke ya cï bï dhuk ba, jal ba le cï bï den bɛ̈n. Kën ya tɔ̈, Nhiëër Amerika la tɔ̈ bï rɛ̈th ka wär cɔl ba jidat ka wär cɔl ba sama. Nhialic bï adɔ̈ɔ̈c, ku wadït gɔ̈ri, abï tënë abï dhiɛl. Nhialic bï adɔ̈ɔ̈c, ku bï muk bäk dhiɛl bäk anuk nuk. Bäk anuk nuk bäk cït madï. Wän acɔl bï cɔk cït abï dhiɛl. Wa bï cït acol yïn ke ya bï lok döŋ cï min baai, ee luel ke wan acol Manyɔk. Shukran lakum. Ɣöt baai bï ya ka cia, ɣöt luel aka ya bï Tuic acuk ë jam. Zol kabir wala zol sajman, ta cä de luel ana cie kaltan, cä de le yan ana zol fanan, na kɛc acuk ca päl. Yeah. Thank you. cï ŋic thok. Në zaman cï döŋ, ee lɔ̈ŋ buk thiɔ̈k cök, ku buk jam. Ke bä cï Wändu Baba Yecu Masihi, Wëndu Baba Yecu Masihi, cï Wëndu nyandu Baba Yecu Masihi, cï luɔi ka cï Baba Yecu Masihi, ku bä luɔi wun nɛ̈ɛ̈c. Acï bä luɔi riɛldu Baba Yecu Masihi, wacï bä thok ke riɛldu. Baba Yecu Masihi, alɛɛc ë thuk yïn Baba Yecu Masihi. Yen cï cïn Baba Yecu Masihi cɔl athok ke riɛldu Baba. Nhialic Madhɔl, wo bï la bɛ̈ɛ̈i kɔc Baba Yecu Masihi, wo riɛl wo bï wo la Baba Yecu Masihi. Nhialic Madhɔl, ee dhɔ̈l kɔc yïn Baba Yecu Masihi, aca lueel mɛ̈thken ca gam. Jɔl en wo yen wo la yen wo jɔl abɛ̈n nɔm thïn Baba Yecu Masihi. Ye la bï wo la yen Baba Yecu Masihi. Wo bï la bï riɛlku Baba Yecu Masihi, wo cï bɛ̈n bï riɛlku, wo bï la yen bï riɛlku Baba Yecu Masihi. Nhialic Madhɔl, dhɔ̈l kɔc bï Baba Yecu Masihi, ca la yɛn bï ca la kac piɔ̈n Baba Yecu Masihi, cuk dhuk alɛɛc, yen cï röt looi ku Baba Yecu Masihi, mïthku Baba Yecu Masihi. Cï ke yï mat Baba Yecu Masihi, ka yï tueŋ Baba Yecu Masihi, bï ben mïth kɛc Baba. Yen cɔl nhiëër Baba Yecu Masihi, thiëëc kek Baba, thiëëc family den Baba Yecu Masihi, ca la ka yï wun röt Baba Yecu Masihi, ka yï wun cï röt piny. Baba Yecu Masihi, yɛn aya yök abï kɔc tɛ̈n Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen.